Það var tíasta sigur á sterkuliði Skallagrims fyrir dag. Þú myndir að rána með frammestuðu þennan kvenna. Já, svona heilti, við skorum 82 stig sem er fínt. Vörnum okkur svona upp og ofan á tímabili, 20. niður í öðru leikruta og svo dettum við aðeins niður í lok þriðja leikruta líka. En svona heilti yfir, já, ég bara sáttur. Já, nú er þetta, ef við þessi lið það vita fyrir þennan leika og að vita fyrir kannski einhverju síðan að þeir eru í 5. og 6. sætinu í deildinni. Hversu mikilvægt er fyrir Blika að klifur upp í 5. sæti í stæðan fyrir endi í 6. Jú, sko, það er ekkert endilega bara sæti sem að skipti máli þó auðvitað sé þetta ágætt. En við þurfum líka bara að fara að læra að vinna leiki og það er það sem ég að reyna að fá hérna, að reyna að aðeins að koma þeim til að fara að vinna og fá svona vinning attitude hérna í liðið og hérna, þess vegna skipti máli að vinna og bara læra að vinna þessa leiki þó að þú skipti ekki kannski miklu máli svona upp á það að komast eitthvað áfram með ekki að þá þarf að mæti leiki og vera tilbúin. Og það er það sem við erum að reyna einbytt ykkur að vera hérna ná upp sem á sigurhefð og læra að vinna og koma því inn hjá okkur og það bara mun koma okkur á góðu á næsta tíma. Þú verður 30 stig, hvort það voru 30 stig frá kanalinum í kvöldu, þú er ekki alltaf verið að fá það í vetur. Hvað hérna, heldur kannski að Blikarnir hefðu geta steppt ofar ef hennar hefur notið við? Lengur? Já, mögulega, en kannski hefði aðrir ekkert verið góðar heldur en jú, ég menna örugglega, en ég heilt yfir hún búin að standa sér vel, hún dettur niður á tímabilum og henni við kannski vantað svona smá áræðni að þeir eru okkar við vantað körfi að hún tækja skarið og skoraði og hérna, hún var mjög góð í kvöld og hérna, hún hefur sýnt oft mjög góða leiki og hún dattaði niður eftir meiðsli sem hún var fyrir og það háði okkur dálítið á þeim tímapunkti og hún var dálítið lengi í gangi eftir þau meiðsli en svona, yfir hefur hún verið að spila mjög vel, hún hörku varnamaður og tekur fullt af frákustu með við hæð og hérna, við erum að fá líka mikið út úr Ívu núna, hún hefur verið að spila alveg gríðilega vel hjá okkur síðustu leiki og hún kom náttúrulega seint inn í þetta hjá okkur og byrjum bara með einn útlending og við hefum átt að byrja með tvo og við náttúrulega stefnum að ég að gera betur á næsta ári og þá mjög líklega þurfum við tvo frá byrjun og hérna það er mjög erfitt að vera alltaf að breyta liðin á miðju tímabili bæta við það útlendingi, við erum bara sýna þann metna og byrja strax með það lið sem við ætlum okkur að vera með og hérna ætlum okkur aðeins stærra hlutverk og en ég held að bara veturinn í vetur sé gott skref fram á við og við þurfum bara að byggja því. Byrja með tvo erlenda leikmenn, hvernig sem það er, ég meina þá ertu með flottan kjarna af íslensku leikmennum í þessu liði sem er að skila framlagi, ekki kannski að segja leik eftir leik en svona oftar en ekki og svona þegar liðið hefur verið á tímabilið það hafa verið flottar. Já, ég með mjög góðar íslenskar stelpur og eins og ég var að segja líka á hann hérna í byrjun að þær þurfa aðeins að læra að vinna, þær eru kannski ekkit vanar því að vera í líkir hlutverki að vinna. Þær hafa verið að falla hérna með Blikum og koma upp og svona verið í þessu svona jójó hlutverki og þær þurfa líka að læra að stíga næsta skref. Það er það sem við erum að reyna að gera núna og þær geta þetta allt og þær þurfa bara að hafa trú á því að geta það sjálfa. Síðan að leikar byrja eftir í þessum loka spretti þá komið nokkur góður Blika sigrar. Má búast við öðrum eins í síðustu umferðinni á móti Snæfell? Ja, við veitum að verðum að fara á mjög erfiðan útivöll og við þurfum eiga topp leik til að vinna og auðvitað ætlum við að mæta í hérna, þann leik til að ná í sigur og ná í fjórum í röð. Ég held að það hefur bara aldrei gerst upp Blikum á þér hérna nema þeirra kannski verið Íslandsmeistarar hérna 98 ára, alls ekki síðan og hérna, þannig að við þurfum líka að bara setja smá metnað í það og fara bara með jákvæð hug og fara í svona frekar langt frá sumarfríi eftir mjög erfitt tímabil og hérna þannig að þá getum við svona byrjað að undirbúa að gera betur næst. Frábært, takk.